wa wazifumu lero ndabwera ndi trending news. Koti la dziko la Uganda lagamula kuti anthu awiriwa aphedwe ponyongedwa. Anthuwa adapalamula mu chaka cha 2018 padali pa 7 February 2018 pamene adapanga kidinapo mtsikana amene amachedwa Susan Kagara. Susan Kagara adali mtsikana amene ankachokera ku banja labwino, ku banja lolemera. Zotsatira zake anthuwa adamupanga kidinapo. Adampanga kidinapo ankafuna ndalama yokwana $1 million. Zotsatira zake akubanja adayesesa koma ndalama imene anayipeza idali $200,000 imene ili 700 million shillings, ndalama yambiri kwambiri, ndalama yakuti sungayipeze tsiku limodzi. Zotsatira zake anthu aja molomwe mupanga lilizi mtsikana uja anamupha. Kenakono boma linalolwerera lidambofufuza kuti anthu amene ndi ndani, adawagwira. Adalipo anthu 9 amene anapanga maplani okufuna kupha mtsikana ameneyo. Adalipo anthu awiri. Oyamba adali Abbas Musa komanso Hajara Kanandi. Hajara Kanandi adali mastermind wa game yonseyi. Zotsatira zake koti lagamula kuti anthu awiriwa aphedwe. Anthu enawa agamula kuti life in prison, akhala kusewesa ndende moyo wawo wonse. Ndinabwera ndi nkhani imene ndi cholinga choti isakuduseni.